Salam kembali mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Salam kami sampun kaimbali sadiane dewek titiang daweg raden dane lajang pangarti kemali daweg. Inggih, ampura rame. Inggih, dane karat saking arepan tungguling dane pangarsan wicana pribadi, muah ring dane kiu kelawan dengan saking pungkur raga hingandika. Jagi sadurung titiang puniki jagi amuning ayang atur arepan raga dane-dane sami. Tan lali ulun dewek titiang puniki jagi angasung salam panugraha, piatur maring raga dane pangarsan wicana pribadi. Nugraha atur dewek titiang puniki. Lajeng dong. Tur malih jagi ngiring maring rawang-rawang tiang titiang puniki, kiu dengan samirin untat dewek titiang puniki jagi gelis angaturin salam panugraha. Kapiatur maring raga dane pangarsan wicana, dane kepala desa, dane kadus RW RT, pemuka agama lan pemuka masyarakat, para kiai haji, bilal, khatib, robot, lan para santri-santri sedaya. Ring kesing wacana dewek titiang puniki, sami halungguh maring paseban agung puniki. Nugraha atur dewek titiang puniki. Satui makadi pangartika raga dane kodal sane wau. Ringkes cedhak nanging leres kale lintang, ritatkala dewek titiang olih angrungu pangartika. Patut kale lintang patut. Sadidik tan hana siwah, saiwang datan hana lempir. Manut makadi pangartika, sakuantah priangga, samalih panuhune. Sareng dane-dane kang mulih nyarengin, lungguh ring arsa kiwa, arsa tengen yadiastun lungguh. Nah, jajar-jajar ring pungkur lewat raga dane, icanin dewek titiang salam panugraha. Sampun ketada priangga samalih persami kang nyarengin. Jalarane sane mangkin dewek titiang, ndawegang raga dane jagi gelis kodal. Punapi karya raga dane, hinggane raga dane masareng sabda kalih nyarengin rauh ring paseban krama adat puniki. Kodal pangartika. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Singgih. Jadi mawinan dewek puniki sareng rewang dewek titiang puniki, kiu dengan samirin untat dewek titiang puniki. Jadi dewek titiang puniki penikaya antuk kuring dane pangarseng wicana pribadi. Pangarseng wicana saking jabane kuri jagi anglungsur dane-dane kaundang atau dane kaulep-ulepan. Yen dados pisulu dewek titiang puniki, sareng rewang dewek titiang puniki. Binasan mawon. Singgih. Tan ana sisip, tan ana siwah, makadi pangartika nanging sadiane dewek titiang sane mangkin jagi nglungsur sadiane nanging rupanira kang utami lami kale lintang dewek titiang ngantos kalihipun sinaring sang surya gelis kasurut jalarane tan kawasa jagi nglungsur pewara antuk raga. Inggih, oh bener mah bagus tau. Makadi pangartika jalarane dewek titiang. Sadiane jagi ngaturang sampun tapak samalih napak, tan ana dados pangantos malih. Saking adu kelawan cedhak, saliyane kabaos saking jaba lan jeroning warga waki sampun lungguh linggih rauh. Sawiji kang dadi pangantos, rupanira Raja Brana kang sapisan raga dane jagi baktanan rauh sareng dane-dane kang nyareng. Inggih, wantah puniki lah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wantah puniki dewek titiang puniki ngaturin, jagi dewek titiang puniki ngasang pamit. Jadi anglun, dane pangarseng wicana saking jabane kuri puniki jagi untuk bareng arepan raga dane-dane sami. Daweg. Inggih. Yen sisip lepur maka diatur dewek titiang puniki nunas ampura agung-agung sinampura dengan ucapan wantah puniki dewek titiang aturang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dewek titiang puniki pamit puniki. Ngucap selamat dunia. Ajajar-jajar ring kiwa tengen daweg. Nggih, kiwa tengen daweg. Daweg. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawali ngatur sadiane dewek titiang, hum Madura, matur sugeng rauh. Atas kerauhan raga biji agung semalih para dane-dane agung datu agung ulih rauh nyarengin ipun lungguh jajar-jajar kiwa tengen. Sarwi dewek titiang jagi ndawegang lagen dane jagi hangamet iku punang purwacita ring arep. Rumiyin dewek titiang matur agung pangampura, ritatkala dewek titiang ulih nyarengin hanembung pembaosan sane mangkin rupanira ring rewang rerencang lian sepalih. Satui makadi raga dane ulih kacingak sane mangkin tan kena yogia rupanira mabusana kaos oblong. Niskara sarwi raga dane rauh mabusana adep mabagus, mabecik, ika pertanda tatas ring pelampahan adat. Nanging puniki kang dadia PR raga sane mangkin, karena panegara puniki raga dane jagi ndoyang panegara. Ritatkala usna hiki punang pelampahan adat sane mangkin. Dewek titiang ngalungsur ica maring bija mangdene icaning para rai raka rama pamauruh. Endi mila patutna ritatkala lampahang adat busana mangdene tan kena tinulah dening keramat Cakrabawa. Singgih, bija agung kawicaksana sane mangkin satui makadi atur sane wau. Ring arepan wonten sadia pangagunging pangabda rupanira ring arep anggenan wau puniku raga dane jagi kodal pangarep. Mangdene leres kapiarsa ritatkala raga dane ulih nglajengang pangartika. Daweg. Matur suksma tampi asih. Titiang katur dumateng Jeng Andika Rama kang dadi ajar. Sumapan teraga isi andika angcani dewek titiang puniki matur. Lumiwat pangampura cita. Singgih, Jeng. Menawi kang ulih kasinungan pepanggihan dina samangkin ritatkala jagi sorong serah punika. Apan ranah puniki tan dados kalfenu. Matur maring ingandika awit dina punang pamurjani salam sehat titiang puniki jagi matur. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Milane samangkana, endi-endi katemu panggih satui yaktine mila Dane Agung kabaos jalmi mukmin. Manut maring syariat Kanjeng Agung Junjungan Alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Yen polih panggih pinanggih jina-jina roan ring satenging marga. Punapi malih ritatkala ulih panggih lampahang adat pada sasangkang pinunjul warisan leluhur guna. Yogine pinasunan salam, jalarane gelis lan sampun dawek titiang kumbali makadi sana panaga sane wau. Kal lajeng pangartika malih daweg. Enggar lenggawa sajeroning manah reranak puniki satemali jeng andika sisi kahya jagi adi balik punang sawang pamurjani kaliwau. Nanging sajeroning manah kula puniki duh Rama Agung. Anu nggih, panumbali jeng andika kaliwau puniku sampun patut pinipatut punang. Budi astungkara utawi donga restu. Dening nalika mangkana duh kang dadi ajar. Apan titiang puniki murkala tiang. Dengan ie same-same ngelungsur maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awit puji mantuk maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur bagi kasih. Ping kalihipun, apan selawat serta salam dateng yogia puniki kalupa ngelungsur maring Kanjeng Nabi Agung kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena puniku jeng andika Nabi Agung kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam puniki, ikang pinasungan di maka ala kelawan becik. Utawi kang dados panutan paniku ala kelawan becik. Dening makana sane mangkin titiang puniki, moga-mogi sareng jeng andika rama sareng persami dane kang angiring rajih ngandika. Dumadak Ida Sang Hyang Paramakawi den angasungken kawaranikiakan ring dunia tekeng akhirat jaya ritatkala mantuk maring hadratil Mahdud. Sami-sami kita jagi manjing sajeroning jana loka Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Singgih kan. Sumapan wireh titiang puniki jagi parak sareng dane kiwa kalagan tengah miwah ngapurancang pinaka pariwara tubuh ajajar-jajar kita titiang puniki. Mangdane kapedekan titiang puniki datang kabaos tumrap titiang puniki. Apan jeng kaping kalih puniki mangkin titiang murub lali uga jagi nglungsuraken panugrah. Apan panugrah puniki katuh dumateng ragane jeng andika rama kang priangga. Salajengipun panugrah puniki dewek titiang puniki nglungsur uga antuk para dane kang nyerengin jeng andika sane lungguh wonten ing kiwa kalagane tengen jeng andika. Yadiastu murilana hiku wonten ing pungkur rajih andika siap. Malaikat-malaikat hangayani makhluk sejagat pungkur rajih. Nugrah uga siap. Nur lalu malihaken katur punang panugrah puniki tiang. Dumateng utamine dane sang naterat pangrakse sinunggal kabaos dane kepala desa. Dane kadus, dane RT, RW, sekak ingkang pariagung-pariagung sami ingkang polih rauh simpuh aglar mungguh sareng ragih nganti sajeroning adilaya paseban krama luhur ingkang seluhur siti betar puniki. Murdaha kadu atur puniki nglungsur. Jagat ingkang perdatu rahadian menak buling bangsa perwangsa-wangsa sami, Yai Haji Bilal Khatib Marbot lan para santri sedaya. Matur miwah tunggu lebih patut sareng para mangku, para mangku bujangga, bujangga nek wayah prawayah sami. Para sepuh, pinisepuh, kadi sesepuh ring adat, sesepuh ring masyarakat, lan sesepuh ring agama. Lajeng malih katur para musti dumateng ragane dane putra sentana, para sentana, syukra kesana punya sami-sami. Nurlian katuraken panugrah malih antuk para sedulur-sedulur, jejaka, perawan, lan bunda bebali cicing mriki. Dewek titiang puniki prianggani akan punang panugrah. Titiang ya puniki ngelungsur juga atur dewek titiang. Duh, jeng rama muga kahide atur dewek titiang puniki dawuh ngelungsur panugrah. Hangrama pangartika raga dane kodal sane wau. Patut kalelintang patut. Sadidik tan ana siwah, saiwang tan ana lempir. Yogya kabaos tatas karya kang linemban. Tuhu pamilih Hyang Agung tresna dening wong kathah. Hangrungu ritatkala siji-siji punang pangabda biji agung kodal sane wau. Tumiba panabrama maring dewek titiang priangga. sane parang agung memerang. Tumi bewali panglajang pangartika kang dadi panabrama agung. Anujayang maring para dane-dane kang ulih masarang lan nyarengin lungguh ring arsa tengen arsa kiwa sane mangkin. Lajang malih pangartika icanin salam panabrama tumiba maring Dane Agung Satunggal Rat ring panegara puniki lungguh karya kang dadi mong karama. Sami apala dukuh ring seluhuring panegara puniki kang utami apala dukuh kang adep ring padukuhan puniki lungguh karya kang dadi rahing merata miwah amban adat masyarakat. Nujang pangartika raganane malih tumiba maring para datu, para raden, menak buling bangsa, perwangsa lan triwangsa samia. Subraka sana, punya sana lambi sana. Para putra sentana, adi jaya satria, sesepuh adat, tokoh masyarakat. Lajang malih pangartika tumiba maring pangrakseng ugami Al-Mukarramun, Dane Agung Tuan Guru, Dane Agung Penghulu, Haji, para haji, kiai, khatib, bilal, marbot lan santri sedaya. Ring kasiwacana samia kang polih rauh. Agelar lungguh simpuh ring madyaning paseban krama adat. Luh puniki. Yogine ragendane sampun kodar lan icanin dewek titiang sareng sami. Apang sadiane malih dewek titiang jagi ngenimbali. Talian saliyane sampun ketada. Salam panabrama ragendane. Manut pangadi pangartika beja agung sekuantah priangga. Lajang malih pangartika sadiane ngantos. Tumlawung-lawung rasaning angger sirnipun dewek titiang puniki karana syukur bahagia puas nerima mulai. Karana ijen andika tuhu mapatut makadu matur wacana ingkang arep wacaksana. Dening sanehan mangkana sesampun beranak puniki katada habis ateh atur titiang liwat pulang pramusti utawi salam adat titiang wau. Sepisan malih ranak puniki jero. Nglungsuraken punang pramusti dumateng raga dane kang anyarengin. Ingandika kalawan ingandika ring kiwa tengen miwah pungkur raga ingandika yadas tuntang wonten apan puniki wonten malaikat magayan jagat. Nanging panugraha ping sepisan puniki jero. Kagem antuk dane sane anyarengin titiang. Jani malungguh wonten ing kiwa, kelagan ing tengen, miwah sami lungguh ring untan titiang puniki. Naler sampun puniki lumiwat titiang puniki panugrahaken maring jen andika sami. Tata krama. Yen tata krama sastra, ya dia budi bahasa palungguh kang runtuh. Satwi patut makadi dilarang adat Sasak kang kunda. Satingkah ketada salam panabrama priangga. Kodar pangabdi malih. Karena tan sepantah priangga raga dane rauh, kena wantah nyarengin malih. Para datu, para rahadian, rai raka rama, sane nyarengin rauh. Lungguh kajajar-jajar ring arsa kiwa. Arsa tengen, yadiastun lungguh kajajar-jajar ring pungkur. Sadiane panuhunipun lumiwat Dija Agung, ya icanin dewek titiangipun salam agung panabrama. Ketada kalih malih sampun cawis. Tan ana kirang, tan ana sisip, milane tegep paripurna sapuasengkep. Kerauhan iraga ugami priangga sumalih sami kang nyarengin sampun pangapura lan agung nongrasa. Singgih biji agung daweg lajeng pangartika sadiane rama ngantos daweg. Alhamdulillah, matur siwuh ping sajuta bantos alang titiang. Satekani semua kejebaripun kadi atur piatur dewek titiang sane wau puniki lajeng ketampi kadi pangandika daweg. Nanging amung yugiani sane mangkin titiang puniki apan titiang sima midarta sedikit. Wireh ranah puniki angreh dani kiwa kelagane kiwah ring hutan puniki. Amung tuh ni bobot kala lintang, mula enten maka gawe dewek titiang parantaran ring arep wajah. Apa teduk dina sane mangkin puniki? Dani kados ipun tening kados sagi mateng tengah punika. Ingkang sampun anjalis, anjalin punang subaya. Kelawan kados ring sagi mateng laut puniki. Iku awinan dewek titiang sareng sami puniki pedek nangkil kerauhan iraga hinandika. Nanging sekuala dewek titiang jeng rama nurwani lenggana puniki mangkin. Nurwani titiang anglintang ingkang punang laca-laca puniki. Coba-coba ranah puniki ameto kena setitik nur bising musik-musik puniki. Rupane kesenang dening Sang Hyang Banaspati ing hayat singrat dan tebing ambelah bola mata puniki. Iku awinane dewek titiang puniki mandhap kapitengan ring jauh. Menawi sampun kaica mangkin titiang mabet ring.